Ya, rakan-rakan, jadi lôn ruang royong na bersama si Boceh, yaitu Bocah Aceh. Yang mungkin ka neuturi, ka neuturi bak YouTube. Jadi, uroe nyoe keuneuk peugah bacut masalah lôn ka kubloe moto. Jadi, karena péng han sép, le han sép. Jadi, peugah lé si Boceh, yue bloe moto, moto nyoe mantong. Ya. Jadi, mungkin han lot lôn jih pih han lot. Ka keuh hu-hu mantong dua ku. Ha, jitulak lôn hu. Tanya meunan. Ya kan? Ha. Jadi peugah, meunyoe ka na moto, yue bloe kapai. Jadi nyoe ka na moto. Mungkin uroe raya aku bloe kapai. Jadi cocok man nyoe untuk tajamé dua nyoe. Ha? Ha? Kiban cit na haba lé, lôn hana kudeungoe haba lé. Ha? Tahu. Minyeuk padum boh, cit ka belum haba boh minyeuk lé. Keunoe, keunoe, keunoe. Padum boh minyeuk? Rata keuh? Angén rata boh? Angén rata ban. Oh, ya, ya, ya. Angén rata ban, minyeuk rata keuh? Seuleuneh, seuleuneh. Seuleuneh rata likot. Oh, berarti moto nyoe beda ngon moto baroe nyoe. Minyeuk rata, seuleuneh rata yub, angén rata likot. Ya. Ibloe keu ban, meteran jih padum mo? Padum tu meteran? Kira-kira nyoe nyang jiplueng, nyang tajak u Banda Aceh padum jeuem tu? 15 jeuem. Oh, ya, 15 jeuem nyoe moto ka jeuet neutôi. Ha? Ha, jadi hana layak pakai lé nyoe moto. Ha, jadi moto nyoe, moto jih kon moto lôn. Moto lôn barô rencana aku. Ha? Meunyoe kana adeuek ka aku jak bak baroe nyoe. Ka nyoe meunan. Ha, ka jeuet lé beuh?